Aventureros, bienvenidos a una aventura más por mis lindas tierras de Michoacán. Pues fíjense que Bri, Vane y el Gabo se fueron a acampar a un lugar lleno de zonas verdes y una bonita laguna, donde anduvieron haciendo recorrido nocturno y disfrutando de un buen café al calor de la fogata. ¿Ya saben dónde es? No, mis viajeros, pues ni más ni menos que Laguna Larga, Los Azufres, ¡hija! Aventureros, pues hoy decidimos salirnos de la rutina, dejar un poquito el bullicio de la ciudad y venirnos a escapar aquí a Los Azufres, Michoacán, donde vamos a acampar. Espero poder entrar al agüita termal porque la verdad sí está haciendo mucho frío. Así que bueno, acompáñenos a esta aventura. Y pues desde Morelia hasta Laguna Larga el viaje se realiza en aproximadamente 1 hora y 27 minutos, cubriendo una distancia de 98.9 kilómetros. En el camino te tocará ver la central geotermoeléctrica. Geotermoeléctrica Los Azufres, que es uno de los 4 campos geotérmicos en explotación de la Comisión Federal de Electricidad, o sea, la CFE, y que posiciona al país en el 6º lugar de generación geotermoeléctrica en el mundo. Y lo primero que hicieron Vane, Bri y el Gabo fue instalar su casa de campaña porque pues había llegado un poco tarde. Y pues no vaya a ser y los agarre la noche. Pues llegando les dio un poco de hambre y pues doña Vane se puso a hacer algo para comer antes de ir a caminar alrededor del lago. Y pues aquí andamos Los Azufres. Ahí está doña Bri, que pues como siempre toda chueca y mal hecha. ¿Vienes a acampar o vienes a andar haciendo tarea, muchacha? Es que si no la hago me reprueban y pues no queremos eso, ¿verdad? Bueno, pero acá tenemos a doña Vane. Mi querida Vane, pues ¿qué andas haciendo, doña Vane? Algo que se les va a antojar demasiado, unas ricas brochetitas, deliciosas. Bueno, pues aquí continuamos porque pues se nos hizo algo tarde para venirnos a acampar, pero pues aquí andamos en Los Azufres. Y pues ya después de haber comido y de apreciar el anochecer en la laguna, estos muchachos se fueron a hacer una caminata nocturna en el bosque. Ya que durante estos meses puedes hacer avistamiento de luciérnagas. ¿O qué nos dices, mi querida Vane? Aventureros, ¿qué creen? Pues ya se nos hizo de noche aquí en Los Azufres y para nuestra buena suerte, ¿qué creen? Que es temporada de luciérnagas, ¿verdad, Bri?
Entonces ahorita nos vamos a adentrar un poquito aquí en los senderos de Laguna Larga y apreciar este bonito fenómeno de las luciérnagas. Así que bueno, esperemos que se vea algo en la cámara, pero no les garantizo nada. No sé. Así que bueno, vamos a explorar un ratito nosotras. Ponle flash al celular para que alcance a ver algo. Durante los meses de julio y agosto podrás observar este insecto luminoso en bosques de Angangueo, Tlapujagua, Morelia y otros lugares. Y luego de andar caminando por los senderos, contando historias de terror y asustando a Doña Vane con el Coco, pues se fueron a estar un rato junto a la fogata, tomando un rico café y jugando Nintendo. Con estas muchachas jugando Mario Kart. ¿Las importa? Ya al siguiente día, pues mis aventureros se levantaron temprano para ir a hacer un recorrido por toda la zona ecoturística. Laguna Larga cuenta con albercas, chapoteaderos, terapeutas y por supuesto las famosas aguas termales que alcanzan hasta 40 grados, mi aventurero, y que le dan la fama al lugar con una impresionante vista de la laguna. El campamento turístico de Laguna Larga cuenta con 4 áreas: Bosque Laguna, Los Ayameles, San Alejo y Viveros. Todos cuentan con albercas, pero en la zona de Vivero las albercas están techadas. Y si decides venir a relajarte a este bello lugar, pues sí te recomendamos que te traigas suéter y chamarra, ya que por la noche el clima baja mucho. O sea que si es para andar bien empiernado con tu pareja, o si vienes en familia, un cobertor calientito, digo, para que no vayas a pasar frío, sobre todo durante las noches y muy temprano por la mañana, ya que naturalmente por las condiciones de altitud y vegetación el clima es fresco. Los azufres se pueden visitar durante todo el año, pero la mejor época para quedarte a acampar o rentar una cabaña es en los meses de primavera y verano, cuando el clima es más cálido y se puede disfrutar mejor de las actividades acuáticas al aire libre.
Y pues esto es lo que puedes hacer si vienes a la Laguna Larga en Los Azufres, Michoacán. Si te gustó el video, danos un like, déjanos tus comentarios, o sea, pasa la voz. Yo soy el tío Just Travel. Nos vemos en la próxima, mis aventureros.